c'est chaque jour des événements. Il y en avait un à midi aussi avec Karen Catin. Et donc là, on passe après la musique et après la littérature, après les arts visuels. Ici, on passe maintenant au théâtre. Et en grande partie, grâce à Sylvaine Guyot. Je voudrais dire vraiment ma reconnaissance à Sylvaine qui toujours est là pour prête à immédiatement lancer quelque chose, relever le défi. Et quand je lui ai demandé si elle pouvait imaginer quelque chose à partir de Haïti, elle a tout de suite dit bah oui, l'adoration, voilà. Et c'était pas évident parce que c'était quand même il y a peu de temps. Et bon voilà, donc je voulais lui dire combien on est reconnaissant de monter cette pièce si rapidement et à ses acteurs, à son actrice. Donc voilà, c'est donc ce soir l'Adoration par Jean-René Lemoine et mise en scène par Sylvaine Guyot. Lorsque j'étais adolescent, mon père travaillait en Afghanistan où il n'y avait pas encore la guerre. Je suis donc allé 2 années de suite passer les grandes vacances avec lui et j'ai été ébloui par ce pays. Je me souviens que j'ai dit à mon père que je voulais y rester. Il a refusé car il n'y avait pas de lycée français là-bas. Il tenait absolument à ce que ma scolarité se fasse en français. Il y avait à Kaboul un lycée américain et c'est là que je rêvais d'être. Parler une autre langue, l'anglais en l'occurrence, que je commençais à apprendre, m'a semblé à ce moment-là de mon adolescence une immense possibilité de liberté. Quitter ma langue pour en apprivoiser une autre me paraissait un ancrage providentiel, comme un radeau mystérieux que j'aurais découvert au milieu de mon exil et où j'aurais pu m'inventer à la fois un intime langage et une identité mouvante. Je ne suis pas arrivé à convaincre mon père, et ce fut pour moi, pendant très longtemps, un très grand regret. Plus tard, vers l'âge de 20 ans, je suis parti pour l'Italie où je suis resté 8 années. Durant ces 8 années, j'ai adopté la langue italienne, ou plutôt la langue italienne m'a adopté, comme on recueille un orphelin. C'est en Italie, à 20 ans, que j'ai commencé à écrire pour le théâtre, en italien. La sonorité de cette langue est intimement liée à mon apprentissage de l'écriture. Les limites de cet apprentissage m'empêchaient de laisser libre cours à la virtuosité que j'aurais pu placer en avant en français. C'est vraiment lorsque j'étais au cœur de ma pensée que je pouvais trouver les mots, et ces mots-là étaient, par la force des choses, simples et précis. Ensuite, je suis retourné dans ma langue maternelle, le français. Je l'ai reconquise quand j'ai choisi Paris comme nouvelle terre d'accueil. J'avais 30 ans. Mais mon écriture était secrètement contaminée par les voyages antérieurs, par l'Italie et ses cadences, et désormais, dans chaque phrase que j'écris, il y avait, et il y a toujours, le souvenir inconscient des langues aimées, traversées, l'anglais, l'italien. Je dois avouer que je préfère la version anglaise de l'Adoration à la version originelle. Le français est une langue plate. Les accents toniques sont toujours à la fin du mot. L'anglais me redonne la subtilité des contrastes, la musicalité rêvée, les infinies variations. C'est désormais cela qui m'intéresse dans l'écriture. Comment habiter une langue? Comment en faire un territoire lorsqu'on a accepté, comme moi, qu'on est en quelque sorte privé d'un lieu fixe, d'un lieu où l'on pourrait vraiment se reconnaître, qu'on pourrait décréter comme le sien. Quand on a accepté que finalement ce n'est pas si grave de ne pas avoir de terre ferme, de ne rien posséder,
que ce permanent exil, ce mouvement perpétuel, cette incertitude sont aussi des richesses. L'altérité, pour moi, ce n'est pas d'être né en Haïti et que la pièce soit lue à New York sous l'angle de la Caraïbe. Ce n'est pas vraiment cela qui m'intéresse. Ce n'est pas la géographie, ce n'est pas la naissance, ce n'est pas la couleur de la peau. Ce qui m'intéresse et me passionne, c'est la complexité de l'altérité, ce qu'elle porte en elle d'indéfinissable. Ce qui m'intéresse, c'est comment toutes les langues, tous les voyages, tous les exils qui font de moi ce que je suis, pourront peut-être entrer en résonance avec l'imaginaire de ceux qui entendront la pièce. Comment on va vers l'autre en acceptant ses différences et en ne prétendant pas les connaître en amont. Comment on se rencontre sans a priori dans la fragilité de la découverte. Je regrette beaucoup de ne pas être parmi vous. Lire la pièce en anglais était une joie, l'entendre porté par la voix de l'actrice et de l'acteur dans cette langue qu'adolescent j'ai rêvé d'habiter, l'entendre en anglais aurait bien sûr été une émotion plus grande encore. Chine et Rodez viennent d'ailleurs, peu importe le pays. Ce qui est important, c'est qu'ils sont nés ailleurs. Ils vivent en France, et c'est en France qu'a eu lieu leur histoire. Mais c'est ailleurs qu'ils se retrouvent ce soir-là, précisément sur la terre dont ils sont originaires. Le 24 décembre, la terrace d'un nightclub, la Batelière, surplombant la mer. Le bruit des vagues se mêle aux accents rythmés de musique provenant de l'intérieur. Une femme et un homme, seuls, sur la terrasse déserte. L'homme a une main bandée. But that look, ce regard, that look that you gave me, ce regard que vous m'avez lancé, that look was full of desire. Stop right there. Don't move. Nothing will happen to you. As long as you stay within the halo of my sight, nothing will happen to you. Do you feel it? Vous sentez le vent, bringing some relief after the humid afternoon. You're there, standing still. There are wrinkles on your face. Well, wrinkles. Des rides. Ce ne sont presque pas des rides puisque vous avez encore l'air d'un enfant. Il y a des ombres qui disent une fatigue terrible, une immense lassitude,
qui racontent un effroi, qui disent que vous n'avez pas été assez touché, assez caressé durant toutes ces années de votre âge. In fact, I don't even know how old you are. Is that really important? It's important for me to tell you. Si je m'arrêtais de parler, je pouvais me jeter dans ce vide, là, à quelques pas de nous. Si dévorant, si tentateur. I'm sorry. I had to. Well, I had to speak to you, tear you away from all those people. We had to talk. Il fallait que nous parlions. We had to talk. We have already talked so much, said so many things. We have to talk again, but differently. Il fallait que nous parlions encore, et différemment, avec patience. The words must go from me to you, and they must reach you, and you must not refuse them. You must not be frightened of them. Why do you think they would frighten me? They do frighten me. But not only my words, the ones that I'm saying that I'm barely whispering because I am exhausted, because it is dreadfully, shockingly late. These words that fortunately are lifted by the breeze and carried from me to you like butterflies. But also your words, and the ones that you don't dare to say, the ones that you Il y a en vous quelque chose d'infiniment féminin qui me bouleverse jusqu'au... I better go. Why? Why did you come? I don't know. I don't know why. I don't know why I'm here. On entend la musique. Ils se taisent. But when you looked at me the first time, quand vous m'avez regardé la première fois, just before we were introduced to one another, that long look between you and me, ce long regard, don't tell me that it wasn't charged with desire. But why bother talking about it? Why bring it up again? Rehash it all. Et le lendemain, à 16h35, quand nous nous sommes revus, quand vous êtes entré dans ma vie, me demandant d'où venait ma douleur, l'immense douleur que vous aviez perçue dès le premier instant où vous m'avez vue, cette douleur dont je n'ai pas voulu parler, bien que j'ai une terrible envie de me livrer à vous. Cette douleur. Et le lendemain, quand nous avons passé la soirée à parler, vous à parler et moi à essayer de ne pas dire ce que vous vouliez entendre, ce que vous saviez déjà, quand nous nous sommes assis tous les deux, l'un près de l'autre, presque à nous toucher, almost touching. Que vouliez-vous? Que désiriez-vous? Vous ne désiriez rien. You don't answer. You keep lowering your head. I can't bear for you to lower your head. I can't bear the violence of your silence anymore. Speak. Shout. Scream. Slap. Hit. Just do something. Don't leave me here in this in-between, this unbearable uncertainty, this unbelievable wait for you to say a word, un mot, that would exonerate me or condemn me as soon as I heard it. You want to make me believe that I'm dreaming, that I dreamt it, all of this has been, that all of this has been a dream. You want to keep pushing the boundaries until my reason falters. Why hound me like that? Answer me. Answer me. Pourquoi cet assassinat? Pourquoi persistez-vous, cruel, à me regarder comme si c'était moi qui vous plantais les pics? Moi qui galopais autour de vous, me cabrant, m'arrêtant sauvagement pour vous faire rire, pour faire couler l'épée de grenade de votre sang, alors que c'est vous qui m'avez traqué, recherché, pisté, fermé, emprisonné dans les mains bruyantes de vos regards et entre la magnifique
I have to collect my... I have to gather what's left. So that I don't go to pieces in front of you. At least not until I've said it all, clarified it all. Because tonight, we will have to say everything in the heat and in the wind. Il reste immobile, silencieux, statue. How many hours did you spend next to me? How many hours did you spend at my place? Sitting or standing, talking? Your inquisitor's body making slow, swirling lines that made the room smaller and made you larger. You knew the turmoil. You knew the earthquake that went off inside me, but you kept on. You asked me where my suffering came from. D'où venait ma douleur? I didn't want to. I refused to tell you. How could I have said it? I had spent my whole life hiding it, trying to mask it, and you thought, bold, you could blow it up in an instant. The shiny carapace of my life. What did you say? Qu'avez-vous dit ce soir-là? Vous répétiez inlassablement le mot souffrance, et moi je répétais dans mon fort intérieur inlassablement qu'il se taise, qu'il se taise, qu'il se taise, Dieu, qu'il se taise. Je vais me mettre à hurler. Et puis, vous êtes venu vers moi, tout près de moi, mais vous n'avez rien fait, comme à votre habitude. Vous ne m'avez pas touché, pas même effleuré. Mais moi, je ne savais pas encore que cela était votre démoniaque habitude. Alors je vous ai parlé du désir. Je vous ai dit qu'il y avait eu désir entre nous dès le premier instant où nous nous étions regardés. Je vous ai dit que ce regard que je vous avais lancé, ou que vous m'avez lancé, ce regard avait été si long que nous avions été obligés de parler. Et là, vous m'avez répondu que ce regard-là, ce soir-là, sur cette terrasse-là, n'avait pas été le premier regard, qu'il y avait eu un regard avant, le tout premier regard, le vrai premier regard. I'm sorry, I have to stop that music. That music makes me want to drown myself. You said, and I had to admit it, wondering to what inexpressible nightmare I had relegated it. You said that it was inside that we had looked at each other, but that this look had been swift as a flash, bright as lightning. And all of a sudden I remembered. And I told you that you were right, that it was only later that that this second look happened. The one that, in my terrible unconscious, I had christened as the first. I told you, because everything was becoming clear and transparent like the ocean gulfs of our countries. I told you that after this original look, I went out onto the terrace to join some friends that I had seen through the window. But suddenly, I realized it was you, and only you, my desire,
was following. Unconscious, ghost-like, I went out onto the terrace, thinking I was finding my friends in order to find you. You and only you. You and nothing but you. Tout me revient à la mémoire avec la violence d'un ressac. Tout me revient à la mémoire avec la violence d'un ressac. I remember talking to my friends like a sleepwalker talks to the trees when she loses her way in a garden, or to the birds when she's walking softly on a roof. I remember talking to my friends, and I gave you a long, drawn-out look, at once so pure and so indecent that we were obliged to speak. And you said to me, or I said to you, I don't remember. I believe we've met before. Je crois que nous nous connaissons. I believe that we've met before. Je crois que nous nous connaissons. Bien sûr, cela a été faux. Nous ne nous connaissions pas, mais nous persuadions à un instant que nous étions déjà rencontrés. Outre que dans nos rêves, dans un passé réel, nous permettait de rendre la situation supportable et de continuer à nous regarder à travers les mots. It was you. I think you were the one who said it. What did I say? Je crois que nous nous connaissons. I believe that we met. I think it was you. Perhaps. And then she arrived, that friend who was supposed to introduce us to one another. She said, surprised. So you already met. We smiled, we lied, we said, yes. I've forgotten the rest. It was how to put it. Until you asked me for a meeting, un rendezvous, under the false pretense that maybe we would work together, que nous allions travailler ensemble. Et nous sommes donné rendez-vous chez moi le lendemain. Et le lendemain, vous étiez chez moi à 16h35 avec 5 minutes de retard qui me parurent 5 semaines. Et à 21h35, vous étiez toujours chez moi à me demander de vous raconter la souffrance, de tout vous dire. C'est le seul instant où vous avez été doux avec moi. Après, tout n'a été que meurtre, ou presque. Et vous vous êtes assis près de moi et vous saviez que je vous... Et vous avez reconnu que nos deux premiers regards avaient été des regards absolus de désir, et vous êtes restés là, immobiles, alors que des ouragans déferlaient dans mes intimités et que je cherchais où m'agripper quand les parois s'effritaient au fur et à mesure pour ne pas être balayé par le séisme. Don't move! Don't move! No, I'm telling you not to. Do not move. On entend la mer. Of course, there was someone in your life. Quelqu'un dans votre vie. It's always the same. There's always someone, quelqu'un, in the life of the person who could have entered ours. But what did it matter to me then? I wasn't expecting anything. I mean, I thought that I no longer expected anything. I was content to count the seconds, to photograph each instant. Because if, like me, you have a vast experience with emptiness and adversity, and then suddenly you recognize the glowing warmth of a moment that will mark you forever. You steal every fragment of gesture, every syllable uttered, so that you can project them for a long time, weeks, even years after, onto a screen of memory. Tourbillon des mots. Ouragan à qui l'on donne un nom dans nos pays.
Celui-ci, je lui donne le vôtre. Comme vous, je l'appelle Rodez. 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 Chine! Je ne trouve plus les mots. Mais ce soir, vous ne m'abandonnerez pas tant que nous n'aurons pas tout dit. Dans la passion et le crachant des mots, à défaut d'autre chose, puisqu'autre chose il n'y a pas. À écouter votre silence, il n'y a jamais eu. Confess. I'm begging you. Confess that you're on the brink. That you can't take it anymore, that you're like me, lost, alone, a flimsy little boat out on the... You're crying. Ensuite, vous m'avez quitté. Vous êtes rentré chez vous. Sans doute vous étiez attendu. Vous êtes parti sans avoir griffonné votre numéro de téléphone, que je n'avais pas encore, puisque, naturellement, c'est moi qui avais livré le mien, au risque que vous n'appeliez pas et que je meure asphyxiée par cette attente de vous. Et vous vous êtes glissé dans mes bras le temps d'une étreinte fugace. Et vous m'avez regardé et j'ai soutenu votre regard jusqu'à ce que vous baissiez les yeux, car tous deux, nous savions déjà que jamais, moi, franchi toutes les bornes de cette histoire. Je ne peux pas vous dire le vide de mon appartement après votre départ. L'envie d'enfreindre à l'instant la règle que je m'étais à moi-même imposée, de vous appeler, où que vous fussiez, pour vous conjurer de revenir à moi. Car, bien entendu, à dater de l'instant où vous avez franchi mon seuil, je me suis rendue à l'évidence que je ne pouvais vivre sans vous. Comment vous dire? How to tell you about the days that follow. Me in despair by the telephone like the heroine in some melodrama, making smaller and smaller circles around the telephone, reaching out my hand, brushing over, dialing the first few numbers, thinking better of it, dialing again, waiting hours on end for you to call. Jumping whenever the phone would ring, trembling, stumbling, hesitant, desperate, letting the first few rings go, finally picking up, speechless, all my strength gone, only to realize that it wasn't you. It was someone else. Sitting down so as not to be overcome with nausea, trying to reassure the person on the other line who was startled to hear this voice suddenly become so gloomy, stitching my words back together with great difficulty, interrupting the intruder, cutting short the conversation, until I clumsily hung up the receiver so that I could wait some more. Wait for you, and nothing but you. Attendre vous, et rien que vous. How can I tell you about the nights when I would come home, exhausted and pulsating, rush over to the first beloved, then detested answering machine, and you hadn't called? Me, foolish Madam Butterfly, strewn across the white bedspread, fully dressed, made up, motionless, like a still-breathing Ophelia, staring at the ceiling like the endless foam of the ocean in our countries, exiled from myself, wild with rage, nursing the insult of not being reached, not being desired, me, abandoned, forgotten, consigned to the attics of your memory, wiped from your galaxy, definitively erased. How if you knew what I had to suffer. Passent les jours et passent les semaines. You didn't call.
Et puis, naturellement, inéluctablement, j'ai trouvé le prétexte. Je jouais sur le théâtre. Il fallait donc que je vous invite. Il fallait que je vous invite puisque je jouais sur le théâtre. Et bien sûr, je me suis sentie calmée, comblée, rassasiée, dépossédée de vous dès l'instant que j'avais une raison de vous appeler. Votre voix était grave, douce et calme au téléphone. Votre phrase est gravée dans mon cœur. You said, I didn't know if I should seek you or avoid you. I didn't know if I should seek you or avoid you. That is what you said. Isn't it true that you said that? Did you say that? Yes, perhaps. What does that mean, perhaps? Yes, of course. Did you I must have. say it or didn't you? Answer me. I asked you to answer me. Let's go inside. No. Go inside if you like. I'm saying I cannot go inside. China, I'm tired. I'm tired too. China, it's late. Dreadfully late. So then, let's go inside, please. Let's go inside. I don't feel very well. I can't. Rodez, I can't go in. Don't you understand that I can't go inside? But you aren't gonna stay there forever, for all eternity. China. If I should seek you or avoid you. If you knew what I had to suffer. Vous êtes venu me voir sur le théâtre. Vous m'avez félicité. Vous aviez ce sourire carnassier. Vous étiez ni tremblant, ni inquiet, ni épuisé. Vous avez dit des choses cohérentes. Et puis, soudain, dans la conversation, une main vous a happé. Vous vous êtes légèrement tourné pour parler à quelqu'un et vous m'avez abandonné ainsi. Tandis qu'une main qui n'était pas la vôtre se posait sur mon épaule, une bouche embrassait ma joue. Quelqu'un m'adressait la parole et moi, une coupe à la main, je répondais comme un automate. Et j'essayais d'entendre vos propos qui m'arrivaient en bribes lointaines. J'essayais de vous suivre du regard alors que vous vous éloignez de mes rivages emportés par la marée qu'il m'était impossible de... Je ne comprenais pas pourquoi vous ne reveniez pas à moi de votre gré. Je me rendais compte que vous étiez tout simplement venu me voir sur le théâtre et que maintenant que vous m'aviez vu, vous vous sentiez libre de vous en aller. Et puis un instant, vous étiez loin de moi, nos regards se sont croisés et vous m'avez souri. Alors j'ai arrêté de voir et... Quand j'ai pris votre sexe dans ma bouche, confess it, Rodez. I'm begging you, at least confess that it's all true, that I'm not lying, that I'm not mistaken. Because the longer I hear you say nothing, I get the sense that nothing happened. My reason starts to falter the longer I listen to you not speaking. Speak to me, Rodez. Tell me. On entend la mer. Let's go in. No, I don't want to. I don't want to go inside. All of that is useless. All of that is... absurd. Useless and absurd to you. Useless and absurd to you, Rodez. You're the one standing still on the shore while I'm drowning. Let's go inside. No, all right. Go in. Go inside. Go inside. You have to go inside. I have a fever. China, please stop hounding me. I have no choice, Rodez. I've already told you. I'm on fire too. But remember that it was you. You were the one who called me back after. You called me this time on some false pretense. But in truth, because you felt lonely. Because the one whose life you shared, l'être qui partageait votre vie, had suddenly slipped away. You were vague on that subject, and I, as usual, I didn't ask any questions. And
We stayed on the telephone a long time as you told me that l'être qui partageait votre vie had abruptly Vanished. and you were. Lost. You implied that you wanted my presence, so of course, I ran to your rescue. I arrived at your place. You opened the door. Vous étiez beau. Vous aviez besoin de moi. Je me suis assise. Je ne savais pas à quel point je m'enlisais en vous laissant distiller en moi votre chagrin. Je sentais mon corps de 40 ans s'alourdir devant votre vigueur. J'ai osé vous parler de nous. Vous avez dit des choses vagues. Vous avez dit... You said... The time will come. The river always runs its course. Des choses ridicules. Ineptes. Méchantes. Méchantes et ridicules. J'ai longtemps marché dans la rue, pleine de votre souvenir. Le soir, après le théâtre, je rôdais dans votre quartier. Il était minuit. Je vous ai appelé. Vous m'avez dit que vous préfériez que je ne vous appelle pas si tard. Vous m'avez dit cela. Vous m'avez jeté cela au visage et j'ai raccroché à ma montre minuit et 30 minutes. Et je me suis mise à pleurer. Dans le taxi qui me ramenait, je me suis dit qu'il valait mieux que tout fût terminé entre nous. Car il n'y avait plus de limite à mon égarement. Et puis je me suis endormie dans les larmes comme une adolescente à sa première lacération. Feel the wind moving through the leaves. Rodez. Yes. Rodez. Yes. I swear to you that after that I wanted to flee. I swear, Rodez, that I attempted to flee. Why did you call me again? Why? Tell me why. I don't know why. I admired you. I wanted for us to work together. You asked me to work with you, de travailler avec vous. You told me to meet you, un rendezvous, again at your place so that we could talk. Do you remember? Yes. And so I went to your place, yet again, like a suicide who climbs back up 10 flights of stairs to fling herself once more onto the pavement. But I thought I sincerely believed that I would be brave enough to tell you no. And I did, in fact, tell you no. No. I told you that I wouldn't work with you, que je ne travaillerais pas avec vous. And you asked me why. Do you remember? Yes. And what did I tell you then? I don't know. I told you that I would not work with you. It was better if we didn't work together. Qu'il valait mieux que nous ne travaillions pas ensemble. Que moi, j'avais pas à l'intérieur de moi assez de résistance pour affronter quotidiennement votre présence. Et vous, cruel, faisiez semblant de ne pas comprendre. Vous persistiez à considérer ce rendez-vous, this meeting, comme une simple transaction. And you blamed me for. Withholding. But I wasn't withholding, Rodez. I was saying plainly and freely that I was broken, sunk, that in order to keep from dying, I had to distance myself from you. Go on and tell me that wasn't what I said. I dare you. I told you that, didn't I? Yes. Pourquoi ne suis-je pas partie à cet instant précis, lourde de mes chagrins, de la vanité de tout, lourde de mes 40 années dérisoires à la recherche de vous, dans un pèlerinage harassant, peut-être duquel il fallait rebrousser chemin, que je retourne au crépuscule, à la solitude, au dessèchement de mon être et de ma beauté. Why didn't I leave at that very moment? It must have been because after you plunged in the first spears, I wanted you to deliver the fatal blow. And so I offered myself up, perpetually still.
comment dire, l'incroyable conscience de ce moment, tandis que je me détachais, calme, limpide, étrangère à moi-même, je me regardais tomber à l'infini, sans jamais me fracasser dans la mer qui m'aurait accueilli dans sa définitive immensité. But you, criminal, you clenched me in the grips of your smiles and your hatred because you hated me, Rodez. At that very moment, you hated me because at that very moment, I kept myself from you. You were no longer the one who could slip smooth and polished from my grasp, but it was me, or rather a part of me that was escaping the jaws of your... And yet, we went out together into the light. And, as in a dream, like one administers a drug, a poison, you invited me to lunch, un déjeuner. And as in a dream, I heard myself say, yes, oui. And I saw myself seated at the table across from you in that Indian restaurant. Do you remember? Yes. I was watching you sitting there, and watching you, I understood that you had to be alive because you were hungry. Because you had a strength in you that I no longer possessed. A strength that let you send a dish back because it wasn't good. Order something else and eat it right in front of me. Quitter la reine. S'enfuir. Fuir. M'enfuir. Il fallait fuir. On entend la mer. Quand j'ai pris votre sexe dans ma bouche, it happened at your place. Yes, again at your place. Because after the restaurant, we went back to your apartment. I don't know what made me go there. Anyway, we stayed a long time next to one another. You put some music on. I got up. I went over and stroked your shoulder. You told me you didn't want me to caress you. Vous ne souhaitiez pas être caressé. So I stood still. No one said anything. I put on my summer coat. You untied the door. I was looking at you and you wouldn't look at me. I couldn't help but think of the two of us a few weeks before. You opened the door and I took a step out into the silence and then suddenly I don't know why. Don't ask me why. I closed the door. I took off the coat which fell to the floor without a sound and I started to caress you. You were saying no. You were telling me to stop, not to caress you. Vous me disiez non. Vous me disiez d'arrêter, d'interrompre les caresses. Mais j'ai continué. I kept on. I unbuttoned your shirt, stroked your chest, your stomach, and you kept murmuring unintelligible supplications while I undressed you. And then I took you in my mouth. J'ai pris votre sexe dans ma bouche. And I held it a long time. You tasted of salt. You were still, like a statue up against the wall, silent, undone. And a few seconds later, I don't know how. Don't ask me how. We were on your bed,
in your bedroom and I finished undressing you. How long did I stay there caressing you? You made no movement whatsoever. Your gaze was elsewhere, far away, full of emptiness and fog and pain. My face was close to yours. I wanted to plunge my eyes into yours, my mouth into your mouth, but you were looking so much further off. Vous avez refusé mes lèvres. And you refused my lips. Then, as in a dream, burnt alive, I got up, I left you lying there naked on your bed. I walked in silence. I put on my coat, I went down the stairs, and then all of a sudden I found myself once again, like in one of those recurring nightmares, in front of your building, in the light. I walked back down the street, and then I don't know. I don't know anymore. Je ne sais plus. Rodez? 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 Il va falloir que je vous dise ce que vous saviez déjà, que je t'ai promis de ne jamais dire, ce que je tenais caché dans le fond de mes viscères et qui remonte maintenant, dense, intarissable et doux comme un crachat céleste. Rodez, que je vous aimais, que je vous aimais, que je vous aimais, que je vous aimais, que je vous aimais. Il n'y a pas d'autre mot, que je vous aimais, que je vous aimais, que je vous aimais, Rodez. Pardonnez-moi, pardonnez, je vous supplie de me pardonner. Ce soir, je me rends, je capitule, vaincu, défaite. Pardonnez-moi, je dis l'obscène. Je dis l'immense froid de l'amour non partagé, the bitter cold of unrequited love, the disaster. I loved you, Rodez. I loved you. I loved you. Do you understand? There are no other words. I loved you. Those are the only words. There are no other words. I loved you. Those are the only words. Silence. Elle sanglote longtemps. Toutes les larmes de mon corps, mon regard se voile. Sur mes pupilles, le crêpe des veuves. Fermer les paupières pour ne plus être aveuglé par vous. Songer à l'infini. Je voudrais que vous vous approchiez de moi. Je voudrais que vous n'ayez plus peur. Do you feel the wind in the leaves? L'odeur de la mer, ensorcelante, grise ce soir dans ces ébats d'écume, indécente, envoûtante, importune à son propre mouvement, opiniâtre et répétitive. Je vous aime. Je vous ai aimé. Did you get the roses? After that, I left the city. That friend came with me. Un ciel lavé, sans un nuage. Le soleil implacable, adouci par le vent. I
I had sent you some roses. Did you get the roses? With those lines by Arago. It is easier to die than to love. Il est plus facile de mourir que d'aimer. Il est plus facile de mourir que d'aimer. I stayed alone a long time in that house with the sound of the sea and no echo inside me. On entend la musique. Ils se taisent. I heard about the accident. Who told me? How did I find out? Why have me informed? I called you. Your voice calm on the telephone. You told me that one of your friends had been Killed in the accident. You told me that? You told me that you were. Unharmed. Only your right hand had been. La musique. Saccadée, envoûtante. Lentement, leurs corps se rejoignent. Ils dansent, imperceptiblement, sans même s'enlacer. Peu à peu, la danse se fait plus intime. Leurs jambes se confondent doucement dans le rythme. Collés l'un à l'autre, ils oscillent. Leurs hanches soudées, mouvantes, dans une lenteur et un désir exaspérant. Elle veut l'embrasser, lui refuse ou cède, qu'importe. Finalement, il s'esquive, se met à sangloter, s'effondre, glisse sur le sol. Stand up. Please, stand up. No. No. Ah! That sky. Swaying above the... It's all dark. It's all black. They're dancing inside. The sweat. Been dancing all night. China? You hear them dancing, China? A ship that pitches and keeps pushing along, crushing the swell. No, leave me alone. I have a fever. Did I tell you that I have a fever? Dawn is here. Ready to break, and I'm asking for a reprieve. Give me one more piece of dawn!
I've always hated Christmas. And even in the heat of our country tonight, I can't stand Christmas Eve. Don't say anything, let me finish. Now here I am, with the vastness of this sky, with this ocean that makes me sick as my only horizon, and I can neither go forward nor go back. Too tired to return to the crowd and the bodies stuck together in their desire. I'm not well, China. Do you understand? How did you know I was here? Who told you? By what uncontrollable fate did you find yourself in front of me with that dress around your body and those pearls wrapped around your neck? Migratory birds. I thought you were thousands of miles away from me. I thought you were in France. I saw you. There you were. Swallowed by the massive bodies, and I can't remember. I forgot what I wanted to say. A gentle sob like our rainstorms. Warm. It doesn't matter. Someone leaned over to me, but I didn't hear what they were whispering in my ear because the music was drowning out all the sound. But I saw you. You had your back to me. I was watching the dancers move. And I saw you. There you were, swallowed by the massive bodies. And then I spotted you again, dancing in the middle of the crowd. Lewd, attached to that stranger, clutching him furiously to keep from sinking. I said to myself, it would be better for you and for me if I left before you noticed I was here, but I couldn't. I couldn't. Because I couldn't anymore. We had by some immeasurable chance washed up, both of us, in some nightclub by the ocean, thousands of miles from France, in the middle of a long night. I saw you again by the sea. In the crowd. You were dancing with a different man. Haughty, distant, indifferent to everything. Focused on your secret. And suddenly your gaze pitched over to me and stopped. You stood still in the midst of that crowd, and all you did was look at me. You came over to me. There you were, in front of me with that black dress flowing around your body like a robe of light. And you asked me if I had received your roses. Of course. 1,000 roses, China. You sent me 1,000 roses. How can you reply to a woman who sends you 1,000 roses? What can you say to a woman who sends you 1,000 roses? What was I saying? Yes.
I also left the next day after that. A friend came with me. I remember that day too. How did you put it? Yes, a limpid sky. Not a cloud. Sans un nuage. Harsh sun softened by the wind. Agité par le vent. The already faded colors of the end of a French summer. Quiet fields as far as the eye could see. And the accent. What about it? What is it to say? What can I... There's nothing to... I had no memory of it. I woke up in a room. I had a few bruises and a deep cut on my right hand, and they told me that the one whose life I shared had been killed. L'être dont vous partagez la vie avait trouvé la mort. Yes. I didn't react. Numb, do you understand? I looked at my hand, the bandage of blinding white. There, that's all. That's, yes. Don't say anything. When I went home, I was walking slowly, carried by fatigue, and I found 1,000 red roses. The building manager had left them in front of my door. They withered. 1,000 withered roses. Everything is so ludicrous, isn't it? Don't you find it all ludicrous? Are you cold? Dizzy. Yes. It's easier to die than to love. C'est pourquoi je me donne le mal de vivre. Mon amour. Yes. I don't know, China. I don't know anymore. You left me nothing. Only the husk. You see? Again, tonight I followed you out into this terrace. And you stole my night from me. You're probably right. You're probably right, China. But in the end, what does it matter? Honestly, I don't see how any of that matters anymore. If the sun would just not come up, all of this would surely have some meaning, but because the sun is coming up, because dawn is here, because all of that is only sound and fury fading away. Because now we must face that glimmer in the sky over there, and this long day must be gotten through from start to finish, and then probably others, broken up by nights. It's true that we're alike, China, drawn toward one another like a moth to a flame, but is that a reason? God, yeah, I am so tired. You're so pale in this glowing light. I have nothing to say to you. In any case, nothing to add to what you have already said. My hand hurts, and I can't catch my breath. But this sudden freshness.
We could almost be in France. All of a sudden, look at the sky, China. It's so still. Let's take the time because it's dawn, because we will have time to face the day. Let's take the time. To look at this sky trembling in front of us. I am not well, China. I don't feel very. What's it? Bell. Please, let's stay here. Please. Together or apart, whichever you like, let's just stay here. Because now, startled by the daylight, struck through by the wind, we no longer have the strength to move. Let's just stay here, you and me. Let's stay here and look at the day, as we can't help but look at the day. Don't cry. Don't cry. Don't cry, China. Don't cry, please. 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 China. Don't cry. China. China. Will you stay next to me for a moment? Still.